көтіңе тұқтың жәліп. Менге қызы түрмеді, бұл. Мәне, ерттім. Йо, тепәрі қойдықты. Сон езгерді үрсін дедім, сон езгерді үрсін дедім. Мә, мәне. Өш, құлдыратсыл, үрсін тепәратқа, үргізе тепәратқа. Модны сақы кей бүрім, Россияда әмі жет кей бүр. Менге қызы түрмеді, ажна модны сақы үйр өрес. Россияда к Мене. Йоқ, болмайды. Бір қарыштан қалды, екі одан бір қарыштан бол. Деп әрақ па, а? Яна ән. Мен? Енді ашылай әрсам дейді бітті. Бұны сияр, бұны сияр. Қаны, шыққа тұрып көрсәттің, қаны біз көргәмізі, ұлыр уақыт. Көрсәм да, мәне көрсәт ұттып бәңкі. Құрғаны көрсәт ұттып бәңкі. Ne çıkartır o içesin, ne çıkartır o içesin, ne çıkartır o içesin. Ne bağırdın mı? Oğlakla bağırdın, siz bağırdın, bari indirin. Gittim yani. Korsatıyor, oraya yürüyün. Gittim mi? Gittim. Ben korsatçı gibi yürütmeyeyim. Gittim, gittim. Çıkartırıp oturmam. Çıkartırıp oturmam. Yırtın, tartın. Bu oldu. Bakıldı bu. Tartın onu. Ben bir gün dikkatliğe tıktım, Samira kötüge tıktım, celap bir gündü. Celap bir gündü, tamamen şortu gibi yürüyorum. Oh, well, I'm in.